Tangkhul shangreiwui thotchan sāhuili kapikahai chi funa sheithuihaowa kaji chānjam chi shālaga thotchan hupda sheithuikahaira da khanangsai. Kha Tangkhul shangreiwui thotchan chi sāhuimangli makapihaisāla, awo ayina sārāshumda khawon kashonbingna shikhui khamaron haolalila mathāsek tipsanghaili da theishingkhuiya. Ungkaho miyur hiwui zingkum luiyao lāher lāsak ngavaiya. Kala zingkum luiyaowui otsak ayayāvali lāphor lāsak ngarum kasang china mirin apanla hormei ngasaka. Langmeida wungnaotunbing hiya ot kasāli khamakhun, khamathān, khamareo, kala ningyāng khaung naotunna. Mayarnaobingna shairanra ngayi riring, mahon ngapaoda ot sāya, chithāda sāda athumwui khavān kala kachot mibingna matheimana. Shanaobingna yarkong suida, kanreilila, churreipumlila, yangyirlila, ot mangā kachida leishiri, ning mayungri laa sāmamanda changdaya. Chithāda sāda, tinkhangda ot kasāwui kachot chili, yarkong suiwui lumkhalao kala leikashi china henmeikhar haoda khipākhala yarkong mangapakngaimana. Miyur hiwui mirin shongza khararchan, ramsom ramsomwui thotchan, mayar ngalā leishat lungchan, phanit phanao, shakzat mahon, sārai mirai apong aning anangva, lākhon lāsak eina phārimihaida khalei chi, Kharinga Laa kaji documentary film hina shākhi sāli. Thanra mamang langa kharam hanara hongmero namiome. Kharam hanara kongmero namiome. Kaching kumhui mailo, kumsho kumchangka thona mavākhangayo. Kumsho kumchangka thona mavākhangayo. Mavākhangaiva yona seihomna zanga. Mavākhangaiva yona seihomna zanga. Ayuda seihom mazanglalo, khani thangkhai rangkahom leimasa. Khani thangkhai rangkahom leimasa. Ini rasa asa, ini rasa asa, katele, katele mani, katele mani, changalo, tare, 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 mani, changalo. Mani changralo, mani changralo, ningkachāng, ningkachāng ningle, ningkachāng ningle, phunghaisa, tare, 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 ningle, phunghaisa. Mayarna ngalā khayāva chili, namaili shikha kakā chi mathāya da kahāng eina, ngalā khayāva china shikha chi makāngasakngaimana da ngahānkai. Mayarna hāngluiya, namaiwui shikha chi nali mathāvairanu da kameona leishida chuksang khamina. Mayāmilu ini rāsāsa da kahui Lungchan lāna. Ngalā khayāva namaili, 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 Khuirung kale ye, yalo, yalo. Khuirung kale ye, khuirung chi, khuirung chi, khuirung chi. Makakhangayo, yalo, yalo. Makakhangayo, khuirung Changkhangwui rakhongli ngalā ayisho tara tāshok kakhuina. Kha ngalā ayisho chili shonkami khavai ngasotnao maleisāthuda, rakhong ngalemli leikasā yarsho miknanli shonkami khangasak chitharan, yarshowui pāngna ngalā ayishowui shungtheili chokhaowa kaji lungchānlana. Thingkashi ina ringkhuivaowa, kala khayāvala oremla makhuiya. Bengla makhuikhuiro makharang thihaowa. Okharam kathuiva shimleisho. Tangda katā shimlei chonva phaningngeilo. Tangda katā shimlei chonva phaningngeilo. O khi sā maphaningra. Tangda kathā shimlei chonyi honyoka. Tangda kathā shimlei chonyi honyoka. Tasa sāda ining horsang leiya. Horsang leiya amei nana mayaralo. Horsang leiya amei nana mayaralo. Mamayāla amei shānda ningsaksālo. Ithum leikashina sanyum leikashi sanyumla sālaga Tangkhul kha kachungkha khaleiwui ngachaili, shar phanit hi chingai khamangna mayonna. Ngaleili lingsang kahai athābing chi, kharshokta matek chim reisang ngasakmi khavai, kameona kakaso chi tazak shurlaga, kum shirinda mayonda khalei shar phanitwui laana. Thana uselo, lemkhaliana useye. Marāva china atungvak yangkashang chitharan, ashāva thing phunglaga tarāda khalei thāda theiya. Kha shangkhayang tharan meirong sāsā haoda, marāva chi mikchar horamda chapa kachi mirin lana. Thingphung laa hi ava okathui tu kankathaona. Kha ana kaphung chila tapsāli ka thingshan kaphungli ka lat kasāva hi, ava thā kamkyangda ana thingphungda khalei ajana song katak tu, song kakiri, song kiri katak tu, ava thā kamda ana charu phalam tu, charu shokki tu kaji laana. Ali atungda thingshan phung ava ngaitheile. Thingshan phung theiye, song kakhui charu holamma. Oyang khare ka ma kaphung kachi na kahai kha kaching hamraya. O achinao khamashung kharena shongpakli thina rao tasa. O churi wang shaira wan tekhamatei ipāng theili kahāsangmilu. O arashi kapuri khawambachi khi awano Ramshong chali Ava thithuihaoda, avāvana ngasotnao longli vāzangra kaji eina, naona chapsuisuihaoda, avāva china, "Machaplu inao, o navā long mavākākhangai," da kasā mirin lan. O inao, o machoranu, inavā long kālāke, o khanao long makākhangayo. Yaron ngalā sālakha mayarna leishi ngahānngaida, huilala ngalā khamathāvana konthemda, mathākhamei ngarairada khalan haowa. Kha ngalāva chi kachām khangainaoli fuvāhaoda, shaikhavai zākhavai maleila, luiwui khaneithei shungkha phungzat kasā chi theilaga, mayara china mayangngaimada, khi khayā sāralo kaji laa hi kaphokna. O malala khe, khe long he. O khane thi khe kapu. O khi khayā sālo. Ini thingkaphā, ngareoshonna, ngareoshonna, shongthei shingshonna, shongthei shingshonna, apāng khanaongai, apāng khanaongai, yaron thei arei shiri do, arei shiri do, khizā arei shiru, kongyaona ina ira arei shi, da sādra jao. Ye ini thingkaphā, ye ini thingkaphā, ye ngareoshon ya shongthei shingshonna, ye ngareoshon ya shongthei shingshonna. Ye shongthei shingshonna, ye shongthei shingshonna, ye shingshon ya apāng khanaonga, ye shingshon ya apāng khanaonga. Ye apāng khanaonga, ye apāng khanaonga, ye nemali ya mamung hāngalo, ye nemali ya mamung hāngalo. Ye mamung hāngalo, ye mamung hāngalo, ye mung hānglaga heikong kashaya, ye mung hānglaga heikong kashaya. Uri shailanga romsa ri ungsala romsa. Uri ungsala Shim panthui kahai naongalāva Sapheolali avāvana leishilāk eina hānga, "O navā ringlakha, navāwui shimli ung ungchilu, navāna ringlakha nali sā shaksāmida lei. Kha navā i thihaiakha, nali sā shaksāmi khavai maleila, nawui sopli thingnā mang phungzat sāra kho," da avāvana leishilāk eina naongalāvali hāngkachiphunwui lan. Ungla la zalo, ungla la zalo, aya lo mala Sapheola. Kazing kumuda shomsang lingsangpai khavai zingrot rota khami chitharan, khaluma naomayara kongyang theili kongreina khaithuilaga, Phungcham kongwui situi tungli khaishokmi haisai. Kongyang theiwui angun shuihaisālala, avavana leishina haoda angavam khuiya kaji mirin leikashi lan. O Phungcham khami ashan. O hi na ho yang di. O ina hong yang di. O ngati sabu te ong so. O ina ma yu lian. Sāruse, masāru khangeda. O shechet tida ushe. O she le ma. Awo ayi thotli, kalhang khu hi shakei kachungkha ngavāda langkaso ram ngasāsai. Ramwui prenao santandak katā tharan, seina harshang nganingphin haoda mazatpaila nganing kapamli, shonli phungkazat khor malaoshok haora, seibing chi thakta homshokmi haolu da kasā kalhang ramsom lan. Tangkhul khupan rampanwui alungli, risi kashā shokhala da ngavaiya. Zarpa shola haiakha, ava avā shimli mahosangmana, kala ramlila mapan ngasakla, shakei ashi ngayi ngasaklaga, kazing ngaleiwui ming singda raitha haowa. Zarpa shola haoda, ramna raitha kahai khani chi, runrei kongkan khavai, Meiteinaona marikhong huilaga, shanaopavali rida kong vaklaida phungkamilaga, phasā kangasomi kahai thili, Meitei vak thānda haowa. Chieina kong mamakanla leida khalei, mayara china wuk khananglāk eina chapta mik chara horama kaji ning makatun shokhala lan. Ye, ini ngasui tho, ye, ini ngasui tho, ye, ini yo khithei namo do, ye, ini yo khithei namo do. Ye khithei namo do, ye khithei namo do, ye ini yo chapa namo, ye ini yo chapa namo, ye chapa namo. Ye chapa namo, ye chapa namo, ye lumei kongya leita sāra, ye, ye lumei kongya leita sāra, ye, ye leita sāra, ye, ye leita sāra, ye, ye Meitei vāya thingkong meili, ye, ye Meitei vāya thingkong meili, ye. Ye thingkong huimi, ye, ye thingkong huimi, ye, ye konghāng leiya kachon shokpo, ye konghāng leiya kachon shokpo. Ye kachon shokpo, ye kachon shokpo, ye Huirung rāya apāng kepra, ye, ye Huirung rāya apāng kepra, ye. Ye apāng kepra, ye, ye apāng kepra, ye, ye Huirung rāya Meitei zangthaowa, ye Huirung rāya Meitei zangthaowa, ye Meitei zangthaowa, ye Meitei zangthaowa, ye yaron theiya chara horama, ye yaron theiya chara horama. Khare awo ayi thotli, kuirei khuli machi langhaoda, khu ngatateidawui eina shanaobing ot phungrālaga, aramwui machi rāngatha khuisai. Chieina kuireili, Kuirei Phungsangram kahona. Kha kachungkhawui shanaobing Kuireili rāzangsālala, halang ngalāyo Shonreiphili mathākhamei ngalā mazangmana. Kala Shonreiphiwui khakshot chānhan wuklung ngahuiya, zakmaila shepshi awon thāda mathāya kaji Kuirei Ramsom lāna. Atam akhali, Tasharnaobing Shenna kaho apam chili pansai. Kha naola, shikeila, makhuisingthuda, phākhamei, yākhamei, ramsom phākhuisa, kala chili marān vāsāusa da, kasā Tashar Ramsom lāna. O Irem Shanna, naoyo, thuisa, thuisa, chidale. O thuisa, thuisa, O achālakha ye, o ishi sangkho, o thuisam khanaopale, o thuisam khanaopale, ila tui hānghaowe. O sākateiya, o ungser haira, o Shiva Shiva Hachalpa, O Shiva Hachalpa, O Ma O Mane. O Lamphi Thingra. O Aja Ilo Phile. O ina ngumla ringe. O nasi thipanga, o nasi thipanga kakakong chai. O kakakong chai. O yaron ina pheikap sākho. O nasi thipanga, o nasi thipanga chili makhak thihaowe. O chili makhak thiye. O yaron hangkhong mathe. O yaron hangkhong, o yaron hangkhong kayodu. Oh.